Meunyoe bak lagu taeusi geutu tuha dan muda. Meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Beda pendapat watée sistem dalam peperangan, tapi Nabi ikut pendapat para sahabat, walaupun Nabi lam kawan nyan mulia. Teuntang batée Hajar Aswad. Untuk pinah batée Hajar Aswad peuduek bak Ka'bah, inan meukarat-karat. Buroh lôn, lôn mantong nyang peuduek batée Aswad nyan. Kheun sahabat laén, "Bék, lôn mantong, lôn sahabat leubeh toe ngon Nabi." Kheun laén lom, "Bék, bah lôn peuduek mantong, ilôn nyang pimpin prang." Dudoe neucok keumuslihatan lé Nabi, neucok ridak Nabi nyang peuet sagoe, neuleueng. Neucok batée Aswad nyan neupeuduek ateueh ridak, beuet saboh sagoe sapo. Nyan taeu cara Nabi untuk kompak. Geuyue beuet batée Hajar Aswad nyan mat saboh sagoe sapo. Padum droe? 10 droe. Dong padum saho? Dua saho. Dong lhée saho. Nyang pokok jih beuna mat, buroh mandum. Nyan meunan nyang mantap. Bék pike keu droe sagai, keu ureuëng laén hana tapike. Istilah kaya geutanyoe, tanyoe kaya droe teuh sagai. Ureuëng gasien sampéng rumoh han mé taeu, han jeuet. Desya ngon Allah, leubeh-leubeh na aneuëk yatim lam gampông geutanyoe. Meunyoe ireumpok roh ie mata aneuëk yatim deungon seubab ieu nikmat geutanyoe seunang, tanyoe seunang desya. Pakon seunang desya? Deungon seunang geutanyoe dapat menetes air mata anak yatim yang disayang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mak nyang meutuwah, ayah nyang mubahgia, bék lé lôn peupanyang. Bék lé tapeugah asoe kitab Badiatul Badiah nyan, ngon jeuet kan? Nyan hikmah Maulid ka lheueh tapeugah bunoe, ureuëng hadir bak Maulid na pahala neubi lé Allah seulamat iman. Ureuëng baca seulaweuet neubi mudah raseuki lé Allah. Teumpat tabaca seulaweuet nyan jiôh dari bala. Alheueh nyan geutanyoe nyang meukhanduri singoh meusapat sajan Nabi, mandum laba tanyoe. Nyan meunyoe memang niet geutanyoe beutôi-beutôi, insya Allah lôn yakin nanggroe geutanyoe singoh akan leubeh makmu, leubeh kompak lom, walaupun niet teuh khanduri meulebihi daripada ureuëng nyang le. Karena seudeukah nyoe kon bak le hareuga. Meuseu meunoe cuntoh, na ureuëng kaya, gobnyan na hareuta geuh 100 juta, na ureuëng gasien hareuta gobnyan 100 ribée sagai. Pat ureuëng kaya 100 juta, lé ureuëng gasien 100 ribée. Geumeuseudeukah dua geuh. Geumeuseudeukah lé ureuëng kaya 1 juta geumeuseudeukah. Geumeuseudeukah lé ureuëng miskin bunoe 100 ribée 50. Soe le seudeukah dua geuh? Soe le? Peue le ureuëng kaya meuseudeukah, peue le ureuëng gasien? Le ureuëng gasien. Walaupun inoe 1 juta bunoe geujok, hana seubeurapa ngon 100 juta geumiliki. Mupat? Ureuëng gasien 100 ribée, 50 geumeuseudeukah, siteungoh tinggai. Soe rayeuk seudeukah siteungoh nyang tinggai, soe rayeuk ngon seudeukah nyang cukôp jai tinggai, biôk geumeuseudeukah. Soe rayeuk? Rayeuk ureuëng gasien. Nyan eu kan ka jaga sidroe. Hana peue mak, ya, mak beudôh ju peuim sinyak. Itu nyoe ka abéh acara tanyoe. Nyoe kon dakwah, pat nyang lôn dakwah lôn peugah. Meunyoe lewat poh 12, nyoe kon lé dakwah, tapi ka ilanya ureuëng. Nyoe meunan. Hai meunoe ka hana meuilanya geutanyoe nyang tuha-tuha, aneuk miet sayang deh, ka lé jamok inan. Kan ya? Ya, gra hai taculok lé, tasumpai lé abah hai nan. Ya, hantu hom peukeue pih. Eh? Dan silak aja krong, deuh pulaén. Nya meunan. Jadi, nyoe ka seb lé dua rasa. Meunyoe taneuk peugah lom panyang, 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 panyang. Yang insya Allah bermanfaat bagi geutanyoe mandum. Ridha Allah, ridha Rasulullah. Gata Rasulullah. Nyoe beutôi-beutôi mak amai, ureuëng syiek lôn di gampông, peue na, Peuto, di gampông Peuto, nyan neuamai nyang lôn peugah nyan, lôn jak keunoe kon lôn jak menggurui, bukan. Lôn hanya berbagi malam nyoe. Lôn peuingat keumbali untuk droe peurtama dan untuk masyarakat-masyarakat lôn, syedara lôn nyang na disinoe. Nyan jamaah beuna treb sigoe, nyang maulid lagée biasa lé geutanyoe, lam gampông bék mupake-pake, han tamong syeuruga ureuëng nyang peuputôh silaturahim. Hadis nyan muttafaqun alaih. Sepakat ulama hadis mengatakan, "La yadkhulul jannah qati'," yakni qati'a rahimin. Han tamong syeuruga ureuëng nyang meumutôh kuta, yakni qati'a rahimin, nyang peuputôh tali silaturahim. Meubeungéh lewat lhée uroe, teukeudi maté, tanyoe han tamong syeuruga. Kheun ulama laén, bék takheun tamong syeuruga, bée syeuruga han tareumpok com. Awai roh tacom bée nuraka. Na'udzubillahi min dzalik, bék na lam gampông geutanyoe. Pakon lôn peugah nyoe, inoe rata-rata gampông lôn kalon kaco. Insya Allah gampông geutanyoe nyoe mandum nyan kompak sepakat. Amin. Amin. Gampông geutanyoe neubri rahmat. Gampông geutanyoe neubri makmu. Gampông geutanyoe neubri leubeh maju lé Allah deungon beureukat Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولأستاذنا ولأصحاب الحقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Rabbana, neupeuamphon kheueh desya kamoe nyoe dumna, ya Allah. Desya jaroe, desya gaki, desya bibi, desya mata, desya até nyang tersembunyi. Amphon, ya Rabbi, bandum semua. Ya Allah, ya Rabbana, neupeujiôh bala nibak seukalian kamoe nyoe dumna. Bala bak donya, bala akhirat, neubi bék rab u ateueh kamoe. Ya Allah, ya Rabbana, neuteurimong kheueh ibadah kamoe, seumbahyang kamoe, puasa kamoe, khanduri kamoe, laén nibak nyan mandum semua. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والنعمة والبركة والصحة والسلامة والسكينة والهداية والتوفيق والإحسان علينا وعلى والدينا وعلى مشايخنا وعلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ببركة مولد النبي Nabi sallallahu alaihi wasallam. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Hadirin wal hadirat, saudara lôn nyang seiman dan seagama, lôn tuan rasa hanya 'oh noe keuh keumampuan nyang dapat lôn sampaikan nibak malam nyang sangat berbahagia nyoe. Maka ateueh segala kekurangan, kesalahan, kesilapan dalam ucapan, kelakuan, tingkah laku lôn tuan malam nyoe ngon saudara-saudara lôn, lôn lakée meuáh siploh jaroe di ateueh ulée, bék wab deungon lôn langkah keunoe teupéh até ureuëng syik kamoe disinoe. Hana maksud lôn untuk lôn sinde, hana maksud lôn untuk memvonis satu-satu orang. Hanya niat lôn deungon kehadiran lôn tuan malam nyoe memberi manfaat untuk manusia-manusia yang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia yang bermanfaat untuk manusia-manusia yang lain, bukan menjadi penyakit untuk manusia yang lain. Harap maklum jaroe siploh di ateueh ulée, lôn lakée meuáh bila na teupéh, yang maksud bukan itu, hanya untuk berbagi malam nyoe. Kat mi peumeuáh. Ayah teungku ka teungku peumeuáh. Alhamdulillah, adapun lôn tuan malam nyoe sangat bahagia, lôn peugeukeun serius, lôn serius malam nyoe, lôn sangat berbahagia berjumpa dengan saudara-saudara lôn di sinoe dan semua, mulai dari penyambutan, semua tentang senyuman, lôn sangat berbahagia, hana kureueng meubacut, teumpat pih sangat layak, bahkan luar biasa. Lôn sangat puas, alhamdulillah. Lôn meudoa kiban nyang seunang lôn malam nyoe beuneupeuseunang ureuëng gampông disinoe, ya Allah. Beugeupeuseunang keuluwarga geutanyoe lam rumoh tangga lé Allah. Nyan, jadi maksud jih peuta mandum geutanyoe beuneubi seunang lé Allah. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Sigohlom tabeulôn bi saleuem tameuseulaweuet sigoe trok keupada Rasulullah sigohlom tabeudôh. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah. Himbauan kepada masyarakat lôn, untuk dakwah malam nyoe ada dikomendasi, ya, ada dokumentasi video di YouTube channel Dakwah dan Doa. Ini channel yang dimiliki oleh ustadz yang bersama saya malam ini. Ya, tadi yang berdiri di kamera tadi. Ya, itu orangnya YouTuber itu. YouTubernya dakwah. Beliau tidak naik ke atas panggung, tapi berdakwah di bawah panggung lewat media sosial. Untuk dokumentasi malam nyoe, ya, boleh nanti diulang lagi di video channel YouTube Dakwah dan Doa. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Alhamdulillah, Allahu Akbar, astaghfirullahalazim. In asibtu faminallah, wa in akhta'tu faminni wa minasy syaithanir rajim. Jika benar yang aku sampaikan itu datang dari Allah melalui lisan guru-guruku, bila ada salah bodoh yang saya sampaikan, itulah kebodohan saya sendiri dan pengaruh syaitan laknatillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe bak lagu taeu si geututoe adat muda. Meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Meunyoe bak lagu sidroe hana karu bandum seureuta. Bak geupeurasa mamèh lagoe na irama lagu dangdut. Pulam na jiboh lagu jiratoh ngon resep cinta. Rayu sireutoh cumburu beutroh sampe beubuta. Tamah lom rindu beuna tajam pulawok beumeusra. Neudeungoe mabök ulèe meuantok nyang landok-landok gila. Nyang ladôm geupiep rukok lipa. Oh lagu dangdut turot yub babah. Peue tapeulaku bèk that rindu nyang kan-kan kadang.